Fáilte go dtí an seminar gréasán seo a thugann léargas ar Timpeallachtaí foghlama éifeachtacha amuigh faoin aer, ag díriú ar chleachtóirí luathbhlianta. Cuireann na léargas seo san áireamh taide chomh maith le torthaí na gíogarí í suíomhanna luathbhlianta agus cuaireann, agus an comhairle a chuireann cíogarí ar fáil chun feabhas a chur chun cinn. Ba cheart an comhairle uile a chuirtear ar fáil sa seminar gréasán seo a bheas í bhíneise na díriúlta sláinte poiblí atá i bhfeidhm í suíomhanna oideachas. Tá an seminar gréasán seo sever ó thaobh íomhána de a bailíoch ó scoileanna agus ó thaobhanna luathbhlianta agus cuaireann atá suite í leor na cathrach agus í leor an bhaile ina bhéadach spás a bheith teoranta, í suíomhanna tuaithe agus í suíomhanna a bhaineann úsáid as taitneamhachtaí in aice láimhe ar bhonn rialta. Dlacamis beagáinín ama ar dús chuna thuiscint gurb an tlacht tois chun a bheas cé comhéifeachtach agus atá timpeallachta foghlama amuigh faoin aer, ná an méid is féidir leithí takeú le gníomhaíocht. Agus í gás leanaí is ionann gníomhaíocht agus suagra. Mar sin, nuair a bhíimiid ag féachant ar timpeallacht, is féidir linn na ceistena seo a chur. Cad is féidir leis na leanaí a dhéanamh sa timpeallacht, conas is féidir leo a bheith gníomhach, agus conas is féidir leo tuairt faoi bheith ina gníomhairí gníomhacha. Agus cén saith sugartha is féidir leo tuairt faoi. Maidir le seo, tá sé tábhachtach cuimhnach go bhfuil leanaí suas le ceithre bliana d'aois isteachas amach, ag bra ar an timpeallacht chun smaointe sugartha a spreaga ar féidir leo dulín lecló. Ciallaíonn sé seo go gcaithfí siad smaointe a fheiceáil, a chleachtóil, a airachtóil agus a bhra ón timpeallacht, ionas go spreagtar iad chun sugartha agus a bheith gníomhach. Cuireann sé seo de dúilgas ar an duine fásta, réimse leathan ábhar agus a achmhaní atá spreagúil agus a rúnach d'aois agus tá orbert le leanaí a chur ar fáil. Tar éis ois a chathair nó mar sin, is minic a bhíonn smaointe ag na leanaí ó spéiris rá. Déadach buinte bheith ag na smaointe seo le dráma an lé inné, nó b'fhéidir gur bhail leis na leanaí rud éige na léirú a bhaineann leis an méid atá feicthe acu, nó thúla siad i rith an lé. Ciallaíonn sé seo gur gá an timpeallacht a olbhú, ionas gur féidir smaointe na leanaí a iarú inti. Líonn sé seo ar na daoine fásta, ní éifeachtacha a chruthú, agus na timpeallachtaí a chur in oiriúint, bunaithe ar an rathnóireacht agus ar chumas, imine, smaointe agus meon foghlama atá ag teacht an cinn sna leanaí. Sna crachtaí náisiúnta síolta agus aistear, a léirítear sa cracht cíogareachta oideachas luathbhlianta, chuim sítear go leor cruitear a bhaineann leis an timpeallacht las muigh. Agus na cruitear seo á gcur san áireamh acu, is minic a thagríonn cíogarí do timpeallachtaí atá tanamhach ó éifeachtacha de fáilte i dtúr scálacha cíogareachta. Í suíomhanna áireamh chaideáin, tugann cíogarí dá nara go úsáidtear an timpeallacht mar an tríú múntóir. Terma a úsáidtear go minic agus dá dagrítear i gcur chuige Reggio Emilia ag smaoinemh gurbí tuismitheoirí na chéad múntóirí agus gurb é an cleachtóir an dara múntóir atá ag leanamh. Sna suíomhanna seo, cuimhníodh tréthe nádúrtha agus gnéithe nádúrtha agus úsáideann na leanaí an timpeallacht chun dulín lech agus an núchas spríúil a dhéanamh. Cuirtear páirte na scaoilte ar fáil, ionas gur féidir leis na leanaí a gcuid smaointe sugartha féin a iarú.
Tá an timpeallacht ó chomháil go maith agus tá struchtúr agus agar fiúntach orthu. Cabhraíonn sé le cruthathach, samhlaíocht agus faoin na leanaí Herbert le haghaidh taiscéalaíochta. Sna Stephen seo, tá ruachtain éasca ar ábhar agus ar achmhainní ag leanaí ar réimse íseanna agus cumas. Tá siad seo ar rúnach ó thaobh a bharbartha de agus déanann siad sa láthair de spéirs foghlama éifeachtacha. Bhríonn na chleachtóirí go slúpa agus leanann siad simanna agus meon foghlama na leanaí agus tacaíonn siad leo. Lena cos sin, chuireann siad ábhar agus achmhainní ar fáil a úsáidtear go éifeachtacht chun farbairt na leanaí is spreaga, a dheanganú, a leanú agus takeú léithí. Fiosí tar foghlama agus farbairt fhisiciúil na leanaí trí réimsí fada sugartha gníomhaigh agus trí chluichí lán de sprí ina míon an corpar fad ag bogadh. I síomhanna ard chaideáin, buintear úsáid as na cinéalacha chur chuige seo go léir. Is cuma cé acu an bhfuil nó nach bhfuil limistéir an mhuifuoin air ag siomh. Is minic a thugann cigarí faoi deara gur anmh a chuir an aimsir isteach gur guoine fásta nóair na leanaí má tá fonn orthu am a chaithfh le smuoifuoin air ar bhann le thuail. D'fhéadfadh sé seo a bheith ar siúil ina spás féin a mhuifuoin air. D'fhéadfadís úsáid a bhaint as áiseanna áitiúla. Cuirtear éadaí cuir fáil agus áilmhítear gach duine don aimsir atá ag athrú i gcónaí. Ar an scáileán feiceadh tú sleachtanis ó thuarascáil chigareachta a thaispeánann láidireachtaí den sort sin. Déanamid mac na bhanis ar chleachta chun timpeallachtaí éifeachtacha a mhuifuoin air a chruthú. Ar nóí, is iad na daoine fásta i siomh a thuigeann an cineál timpeallachta atá ar fáil agus deisna agus sríanta na timpeallachta seo. Mar sin féin, is fearr má chruthaíonn na leanaí agus na daoine fásta an timpeallacht le chéile. I síomhanna an éifeachtacha, tugann cigarí faoi deara go minic go bhfuil gochanna na leanaí lárnach gan dabht i bpleanáil agus i ndeara a timpeallachtaí foghlama las muid. Rud dearfach é seo, mar is iad na húsadóirí deirg. Is féidir struchtúr fisiciúil agus gnéithe tóca na timpeallachta a bheith bunatha hana féin. Mar sin féin, is féidir leis na daoine fásta go leor deisina a ghinúint do leanaí, chun a gcuid moltaí a thabhairt maidir le hábhar, gníomhaíochtaí agus achmhainní, i bhíneise a gcumas atá ag fós agus a gcuid simanna atá ag teacht chun cinn. Is féidir linn na ceistena seo a chur ar na leanaí. Cad ba bhailít a bheith in anna dhéanamh sa timpeallacht. Is féidir leis na leanaí is óige féin a gcuid rabhanna a chaspóint faoin timpeallacht agus na hachmhainní is fearr leo. Is féidir leo é seo a dhéanamh trí phictiúr a tharraingt nó a féinteáil, samhlacha taobh salanna a dhéanamh, nó colaisí a chruthú ó irisí agus ó chatlóga, rud a chuireann a gcuid smaointe in uail. Déadach nach mbeadh ach beagán taithí ag leanaí áirithe ar spásanna sugartha agsúla. Mar shampla, féidir nach mbeadh chur amach acu ar an glós sugartha áitiúil. Dá bhrí sin, is é rólan ina fásta nó léargas na leanaí a leathanú faoin na féidireachtaí atá ar fáil i timpeallacht foghlama heibhir las muid. Is féidir is seo a dhéanamh trí phléinn agus trí leabhar, irisí agus pictiúr de spásanna sugartha nádúrtha a anúcha. Is é an chéad chéim eile chun timpeallacht foghlama éifeachtacha a chruthú ná na smaointe a chomh-aontaigh leis na leanaí a iarú an irid is féidir. De réir mar a athraíonn simanna na leanaí agus a meon foghlama an tamar fad, ní
brí a bheith an airach, agus ní mór dóibh an timpeallacht suagraithe a athrú agus a uirniú dá réir sin. Comala sin, de réir mar obaríonn tú do timpeallacht, cuimhneacht go mbíonn tuismitheoirí, ball tablaigh agus ball den phobal ansásta cabhrú leat. Chun taú leat do timpeallacht foghlama las muigh a chruthú agus leathanú, is uirlisí luathbhra iad na hionúchtaí féin bheastóireachta, is dig de chalún timpeallacht foghlama sa trórchleachtas aistear, síolta agus an tionúcha chuirtear ar fáil I bhailseachán na droirlínta I líocht deartha. Agus cuimhneacht, fiú an rud is lús am reis mar hampla balla mórgaineamh, cré nó isce nó feama na huairt isteach mo céad, ag áthas agus scitimíní ar na leanaí dá mór, agus crothdóidh sé sprí taiscealaíocht dóibh ar feadh uaireanta fada. Feicimid inis ar an réimse leathan Stephenna lena nórítear Stephenna I lár na Cathrach agus I lár an Bhaile, Stephenna faoin tua agus Stephenna úsáid in áisna áitiúla go rialta, nó Stephenna a thugann gnéithe den dúlra isteach faoi dian. Tá limistéir an mhuith faoin éir ag go leor Stephenna a bhfuil ruachtain ar na leanaí ar go léithúil. I Stephenna ina san rítear sa láthair den sco, tá dúshláin arúnacha ag gabháil leis na timpeallachtaí seo, agus úsáidtear iad go éifeachtacha chun foghlama na leanaí ar Herbert, glúiseacht de sppraga, scileanna na luaile a Herbert agus a bhachtú, agus ar spéiris dhearfacha, céadfacha a sholáthar. Tá rabha agus gníomhaíocht ag na leanaí maidir lena ranmhortaíocht sa timpeallachtaí, sna hacmhainní agus na gníomhaíochtaí. Ar an gcaoi chéine, déiteach cigarí a thuairt faoi deara go bhfuil na timpeallachtaí nádúrtha las muigh tanamhach ó éifeachtacha de, agus go bhfuil tíreach ilgnéitheach dúshlánach iontu. Tá láideacha foghlama de dromchla sábháilachta ag mór an Stephenna. Is féidir leis na leanaí suagra le breagán rothaí iontu, nó clas na bacóide a imirt, nó cailc a úsáid air. Is féidir cnic nó talún a bheith I díreach siomh leis. Áit ar féidir leis na leanaí drapa nó lábhacháin a dhéanamh sús agus rólá síos. Déiteach meascán de air fada agus gear, sceach agus tóir a bheith ann, chun dul I bholach iontu, chun lí iontu, chun plúis na hógáil picnic a dhéanamh nó clíhílí dróide a imirt. Déanann go leor Stephenna sa láthair do sprí atá sever ó bhriscide. Tá crán drapadóireachta ag roinnt Stephenna agus tá struchtúr drapadóireachta simplí, bhí mí agus líamáin le haghaidh chorrama ag cuid acu. Agus iad ag buint úsáid asú seo, is féidir leis na leanaí drapa agus croco bonasteán ó na glúine. Déanann na gníomhaíochtaí seo mothú chorramaíochta agus tuiscin spásúil a sppraga agus a bhachtú. Barbaríonn siad neart cabhlacht agus úptar an chorp agus bachtaíonn siad smacht, stadúra agus scileanna luaile ar an iomlán. Tá luascáin ag roinnt Stephenna mar hampla luascáin bhuain tarracóra, labí luascáin nó luascáin lamáin, téithas nómhada nó barí hopéise ar crocú ó chréimhacha loidir crín. Tá luasca agus casa ar luascáin ar ceann de gníomhaíochtaí is targúla chun mothú chorramaíochta a Herbert agus a bhachtú. Rud atá ríthóbhaltach do gachsáid foghlama, forbartha agus go háirithe rud a chur feabhas ar óid. Ar ndóigh, tá gá le cur chuige tóise agus ní mór do chleachtóirí a chinntiú go gcuirtear sa bháilteacht na leanaí san áireamh sna gníomhaíochtaí I go réir lena bhorbert is aciúil.
Beag bean spás, I síomhanna ina dtugtar sa láthair den scoth faoi deara, cuireann an siomh réimse leathan ábhar ná dúrtha, scaoilte, ilgnéitheach, lámhseatha fáil, atá saibhir ó thaobh céad faoi de. D'fhéadfadh uisce, ganamh, craobh, bláthana, duilleoga, slug an mara, clocha, bataí agus buarcíní gúise a bheith san orm. Is féidir leis na leanaí, potaí, bocéid, slúistí, léacha, tontadóirí agus chríothar a úsáid chun a bheith ag cócracht. Is féidir le ó posóidí dríochta a dhéanamh freisin, agus caisleán a chaneamh a thógáil ina bhfuil mótaí, buidhre agus choréil an lána. Gníomhaíochtaí eile is even le leanaí is sé trínsí a thocailt agus annacha a dhéanamh le dambaí. Cuma síon na gníomhaíochtaí seo go léir is spéiris luathbhlianta agus óíochta. Ná déanú míos darmad luach na míonsí agus le limistir sí eile, áitir féidir leis na leanaí, sí go síocháinte, hiúin, mac na bheith dhéanamh, aislinge a bheith acu, scéalagan nó leabhar a léamh. Tá sí díntaach freisin chun síle cóide agus córá a dhéanamh. Le linn i nuachtaí, féitaí cígrí a thuirt faoi deara nach bhfuil éon limistéir a muofaoin éir dogad féin ag an siomh. D'fhéadfadh na socraithe seo a bheith I lár ionad árasán, a bheith ina chuid de stát tionscalaíocht, nó d'fhéadfadh fuarganamh a bheith mór thimpeall air. Uaireanta tá na socraithe seo mar chuid de bhanscoil nó in eicealaí, agus dá bhrí sin d'fhéadfadh ruachtain a bheith acu ar chlóscoile nó ar thala. Chun dul íon le leis an dúshlán seo, ní mór do híomhanna a bheith an-chruthach agus salúta. D'fhéadfadh na suíomhanna seo turas a dhéanamh go rialta ar achaí, gáardíní, fácanna, áitina cosfaraga, chomhlárnacha nó hanamhachaí eile chun cur ar chumas na leanaí suagra sa dúlra, tá scála a dhéanamh agus a bheith gníomhach go fisiciúil. D'fhéadfadh lás brí glas a bheith ag suíomh ina gcaitheann siad an sa gáardín pobal áit túil. Is féidir le suíomhanna an dúlra a thuirt isteach freisin, trí mhór de ganamh agus uisce le trealamh maith a chur ar fáil, mar aon le bucéid uisce farraige le feaman agus ábhar scaoilte, ilgnéitheach, nádúrtha cosúil le buarcíní gúise, cnógan agus sligáin farraige. Tugann cicearí faoi deara mar shampla, go ndéantar gáardín beag ar an leach fanóige uaireanta. Áit a gcothaíonn na leanaí lubanna, bláthana agus crín, a chuirtear I gcuilte níos déanaí. Ina daanta sin, cé fánach nos líon tú na fanóige chun éar uair a fháil agus na héin a chluistóil. Smaoinigh ar fáirí éin a crochú chun na héin a bheala. Féadann cluichí glúiseachta agus gníomhachta faoi dhian Barbart Isiciúil agus goláin a chorp leanaí a chur chun cín. Is féidir an rogha seo a bheith freisin I suíomhanna limistéir a muofaoin éir, nó I suíomhanna nach bhfuil limistéir faoin éir acu. Anseo, feicimid roinnt greengraffanna a léiríonn go leor féidireachtaí las muigh. Is féidir leis na leanaí, glíní formhéadacháin agus meisiúr a úsáid chun rudaí a imscrúdú agus ólas níos cruinne a fháil. Is féidir le peann agus cóclair a úsáid chun pleananna nó listí siopadóireachta chur le chéile. Is féidir leis na leanaí a bheith tionscapach agus úsáid a bhaint as ábhar cosúil le cléamhoscaí, PPP agus bána úsáid chun rudaí sofisticúla a thógáil. Is rud tarbhach é tascas péintéireachta a bheith ar an taobh muigh. Áit ar féidir leis an péint,
omarcach siúla ar an bhéir. Is féidir leis na leanaí, de lóga, bataí agus potaí bláhanna féin táil. Is féidir le mórfictóra clúthú freisin le sligáin bharraige. Is féidir leis na leanaí bucaid isce úsáid chun isce a chur na plandaí nó chun súgra ann. Agus is féidir le scú péintála úsáid chun ligean orthu féin go bhfuil dromthaí éagsúla ó béintáil acu. Tugann cír géigearí faoi deara go minic go bhfuil deisna ag leanaí gar riadóireacht a dhéanamh í suíomhanna ord chaideáin. Réitíonn siad an talamh, oibríonn siad an ithear, déanann siad múirín, bíonn siad ag tuchailt, ag rácáil, bailíonn siad clocha, déanann siad cré a chríothú, bíonn siad ag plandáil, ag buint fialaí, ag iscú agus ag buint an óir ag deireadh hiorthal. Cuirtear taithí ar thimthriall iomlán an targa bia. Coithíonn sé seo teagmháil bheasú leis an dúlra, spragann sé na chéadfaí agus cabhraíonn sé le forbairt scileanna luaile. Cuimhnig, ní gád an limistéar a bheith mór, ní mór dó a bheith fáilteach agus spreagú. Tógamid cúpla nóméad anois, chun féachraintear roinnt sleachta ó thuarascálacha cigareachta, theaspáineann tleachtastain sco í Timpeallachtaí foghlama éifeachtacha amuigh faoin air. Cíimiid roinnt greengraf de Timpeallachtaí amuigh faoin air atá ag suíomhanna freisin.
Seo lista ólis agus achfaní breise a d'éiteach taú leat. Má tá ceistena nó tuairimí agat mar thora díreach ar do ran fortííocht sa seminar gréas an seo. Bhuinúsáid as an seola riomhphost tionlathe chun do chuid tuairimí a sheoladh chuí. Ag insights_info@education.gov.ie. Gabhaimid buíochas leis na bonscoileanna agus na suíomhanna luathbhlianta agus cuairim seo a leannas as go rionghraf a roinnt linn. Slán agus gur maith agaibh.